Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseTVini ngesiXhosa. UDeliwe zimkhalele bethuna, idliwe imali. Uye wahamba ke sana uDeliwe wayogembulisha ngayo imali le yakhe ebethengise ngayo ii-designs. Uthi hayi zimlahlile izinyanya zakowabo, uthi hayi zindibethile. So ubalisela ke ngoku ubhuti wakhe ke uyinto akho newig entloko le beyithwele, seyiyinto enehamba ngeekawusi entloko. Ubrother wakhe uthi yena kwenzekeni kanti, ngoba kaloku mna ndicinga uba uthathelwe iweave yakho ngamaphara asexopho, kwenzeke ntoni? UDeliwe akakwazi noyibeka into, uthi heyi hayi mfowethu, laa mishini yonke leya irigiwe. Uthi omnye njani, ubuhambile wawukhwela entuka wayogembulisha. Bephoxeke kakhulu ke ngoKhuzwayo. Ngoku uDeliwe uthi hayi kaloku mna bendithi ndiyozamela wena, ndiye ndaqonda into yoba mandiyodlala ngoba ndiyabona into yoba hayi nawe uyakhala ukhalela kum. Ndaqonda uba mandigembulishe nje kancinci, kancinci kancinci, kanti hayi imali iyagembulisheka, yavele yemka yonke imali. Yho! Hayi engasaphoxekanga kanje uKhuzwayo. Ekuhambeni kwemini ke bathe besahleli ke bobayi-two ke uKhuzwayo ke noDeliwe, ethi ke uKhuzwayo naye unomnqweno ke, kutsho uDeliwe, yena unomnqweno woba ngenye imini avuke akaye kwi-restaurant ayofumana nje ne-cup of icappuccino, avuke ngenye imini ekwi-queen size bed, hayi kwimatrasi. Khuzwayo ke akahlomuli, umane esithi udiwe zonke izinto ezi zakhe azithethayo uDeliwe. Usuke wathi heyi hayi kodwa inoba utata wayenyanisile. Kuthiwa omnye unganyanisa xa kuthini, mhla ethi siyawusokola side siyongena engcwabeni. Yho, uDeliwe ngempakamo yakhe wathi ha-a mna ungandifaki kwakuleyo into, mna andingeni ndawo kuloo phathi leyo. So bashwatyulelwa aba kwanguyise wabo, inoba bebenje besakhula. So ke kulo Sibongile, kuSibongile noVelephi ke banento engavaniyo ke, bebexabene ke izolo, bexatyaniswa yinto yoba ukwenziwa kuvakala ke ephepheni into yoba uhlala noMalanga ngoku and bazotshata. So baxabana ngaleyo, uSibongile naye exelela uVelephi iindaba zakhe zoba akamazi noyise womntwana uba ngubani. Banqandwa ke ngutata wabo ke kule phathi. Baphinda futhi baxabana bexatyiswa sisitya soba uVelephi akafuni ukuhlamba sitya. Kanti uSibongile ngezolo bemxelele ngoba abantu uba noba bekuthiwa wena umke nomamakho ngekungekho stress. Namhlanje xa sebexatyana bahlukaniswa nguSangweni ke ngoku, kube nguye obakhuza into yoba mabayeke le nto bayenzayo. USibongile ke wabe ecaphuka, wabe esithi kuVelephi yena mna bendifuna wenze le nto uyaziyo uba ugudi kuye. Andithi laa nto ithethwa ngunini uba uSibongile umthetho wakhe fanele ahambe ukwenza imisebenzi yasendlini asebenze. So banqandwe nguSangweni ke, wabe esithi ayikho rayithi le nto bayenzayo, utata wabo izomphatha kakubi, mabayiyeke, mabaxolelane futhi. Kulenza ke elo xolo labo lungaphelelanga ke. So kuleythi ke ngoku kumnandi ke kulo Sangweni, Sangweni babalisela izitori wethu. So kuhle kwiinto zikaSangweni ke apha. Utatakhe ebesengena ke evuya esithi heyi ndiyayithanda ke le into ndiyibonayo. Umoya wokuvana ophakathi kwenu, hayi le nto uba nibe niphixana nesilwa. Liyaduduma ke izulu ke phandle, so kuyaplenwa ke ngokuba makuphekwe, athi kutata wabo makuphekwe isigwaqane okanye isonka sombona. Hayi ke sisters bathi bona no thina asikwazi kaloku uzipheka zonke ezi zinto uzifunayo, ziqhele ukuphekwa ngumama. So udidi ke ngoku uthi oh kodwa niyabona into yoba umama wenu uba ebesitefisa kanjani, sizothini ke ngoku? Kuthe ke kusenjalo ke kuhleliwe kuSangweni etsho into yakhe uba makudliwe ama-fried chips nesonka, yatsho inokhwe ngamandla emnyango. Xa seyojonga ke ngoku utata wakhona kuyaduduma ke phandle. Xa eyovula nguDeliwe akamanzi, unethwe, uyangena ke ngoku uthi ucela amaxolo ngayo yonke into embi ayenzileyo. Abantwana ke ngoku sebemile babukele phaa, uthi ke yena ke usifundile isifundo sakhe, ethi ngoku sendifana nje ne-street kid, ndinjani xa ndinje, ethi andiyonto ngaphandle kwenu nonke, ebamenshina one by one ke abantwana. Ethi ndiyacela Jangasi ungandigxothi, ndizawumka nezikhukhula uba ndingaphuma apha phandle, uyayazi imvula yaseXopo xa seyinetha uba injani. UJangasi uthule kumjongile nje and uvele wangena kaloku ngeli xesha bekugqitywa uthethwa ngaye kamnandi, kanti uzawungena. So umbuzo ke ngowoba uJangasi uzokwenza kanjani, ngoba ke usisi uthi uyavuma into yoba nyhani umhlaba umbethile and umbethe nyhani, ngoba kaloku naku ngoku bebee-designs wozithengisa zamenzani emveni koko iinyembezi zikaSibongile zazombetha, akanayo netsheleni emdaka. So ke ngoku imibuzo esinawo uba kaloku ubethe ufundile kwizifundo zakhe but ugqiboba ngoku asazi ke noba Uzophinda aqhubeke na okanye ubuya because uSibongile uzoqhubeka enze ezi sketches zakhe, then amane eziba amane uyozithengisa? UDeliwe kaloku lo ngeke atshintshe, kodwa ke asazi ke, masibone into yoba baza kwenza kanjani. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.